La adesion dal 70% dai gjenitôrs e je une grande pussibilitât, ma e je ancje un probleme. Parcè che e je stade tratade la lenghe furlane come se e fos un insegnament al pâr di chel da la religjon, par esempli, là che si va a esclusion di cualchidun di chê ore di religjon. Cussì a no l'ere proiedût efetivament inte leç. Si diseve che su domande dai gjenitôrs a si vevin di fâ ta chês scuelis, a no si diseve che a si vevin di escludi dai arlêfs dal insegnament da la lenghe furlane. In cheste maniere a son stâts ponûts dai problems a la scuele, però il fat che ancjemò a si mantegni un alt numar di domande al sta a dimostrâ che e je une cussience di fonde e une sensibilitât che a meritin une vore di atenzion de bande sevie des scuelis che di chei che a son i legjislatôrs che a àn di preparâ i struments par permeti a lis scuelis di dâ rispueste a cheste domande cussì significative.